Malawi Brief. Ana Malomba amene ndi nduna zofalitsa nkhani komanso a Jessica Bwira olankhulira chipani cha MCP ndi mkulu wa HRDC Michael Kayiyatsa akumana pamodzi mu programu ya Kulinji. Onsewa akupereka mbali yawo makamaka pa nkhani imene inachitika pa Kamuzu Day pamene panali pa 14 May. Kodi malamulo anatsatidwa ngati sanatsatidwe, chimene kakuchitika ndi chani? Zonsezi zili mu programu imeneyi ndi takhalani pomwepo. Kwa dziko lino komano panali mpungwepungwe pamene otsatira chipani cha Malawi Congress amafuna kukayala nkhata pamanda mtsogoleri woyamba wa dziko linoyu. Boma kwina kulimati yayi pali mwambo umodzi umene utachitike ndipo inuyo simukuyenera kutero chifukwa kuti simunatsatire ndondomeko malingana ndi mmene analankhulira oyimirira boma ena ndi ena. Ndetu tikambirane nkhani imeneyi kuti chinachitika nchani komanso kuti kodi Kamuzuyu sitingamukumbukira limodzi ngati dziko opanda kuyamba napo. Tikhale ndi alendo angapo palainipa komanso studio muno tili ndi olankhulira boma amene wandithu ndi Shadrack na Malomba. Tiwaone palainipa na Malomba. Mawa wabwino mwadzuka bwanji analomba amana Malomba mukundimva? Inetu ndikukumvani aho watadzika bwino komanso tafunire mawa wabwino wonse amene akutimvera pano pakanema. Tathokoza komanso tili ndi olankhulira chipani cha Malawi Congress amene wandi Jessica Bwira. Akabwira mawa wabwino tikulandireni ku programu ya Kulinji. Zikomo kwambiri. Ndakunda kuti mwandiyitana. Zikomo kwambiri. Zikomo komanso tikhale ndoti tili ndi amene amamenyera ufulu wa anthu amene wandithu nda Michael Kayiyatsa. Akayiyatsa tikulandireni ku programu ya Kulinji. Tiliso ndi wanangwa chafulumira amene amatithandiza kuthira nkhani ndimanga pa nkhani zosiyana-siyana kuno Times. Wanangwa tikulandireni ku programu ya Kulinji. Tathokoza kwambiri. Ine ndi Elvis Sobahoba. Ndiye mwina tiyambe ndi zimene zinachitika kumeneko. Tiyambe ndi munthu wa nyutro. Tiyambe ndi wanangwa. Sindikunena wasa nyutro koma tingoyamba ndi inu. Ka background pang'ono kuti chinachitika nchani. Mwina ena nkhani isanayitsate. Yeah. Kamuzu Day chinavuta nchani. No, monga pachizolowezi pa 14 May ndi tsiku limene timakumbukira malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda ngati mtsogoleri woyamba wa dziko. Malemu Dr. Banda timakumbukira pa 14 May chifukwa ndi tsiku limene timakumbukiranso tsiku limene anabadwa. Yes. Ndiye chaka chino mwambo unakonzedwa. Mwambo woyamba unakonzedwa ndi aboma monga mwachizolowezi. Ndi chikhulupiriro kuti amene amakonza mwambo umenewu makamaka anakonza chaka chino ndi aboma. Singatanga nduze mwina mwake anthu amene ali panowa. So atakonza mwambo umenewu kunapezeka kuti anali ndi anthu amene amayitana kuti akhoza kupezeka kumwambo umenewu. Tinamvera kapena tinawuzidwa kuti mwa anthu amene anayitanidwawo amene anali mtsogoleri wa dziko lino posachedwa pa opuma Dr. Lazarus Chakwera. Amenewo anali nako chikhumbokhumbo choti akakhale nawo pa mwambo umenewu. Komano malingana ndi ndondomeko imene inakonza boma, Achakwerawo sanalole kuti akakhale pa mwambowo pa zifukwa zimene mwina timva ano mu programu muno. Yes. Nawo chifukwa cha zimenezi zinapangitsa kuti Malawi Congress Party chifukwa malemu Dr. Banda anali mtsogoleri woyamba wa dziko komanso anali mtsogoleri amene anakhala nthawi yayitali wa chipani cha Malawi Congress. Nawo chifukwa chimenecho Malawi Congress Party ya MCP anaona kuti kwa iwo akuyenera akonze mwambo waokha pa tsiku lomwelo umene anakaupangira ku likulu la maofesi awo ku Lilongwe. Komano katikati mwa ndondomeko ya mwambo wawo anaona kuti mwina akayalenso nkhata chifukwa kumwambo wa bomawo kunali mwambo woyala nkhata monga tichitira zaka zonse. Ndi anaonanso kuti nawo akayalenso nkhata pamwamba pa mwambo ina umene unachitika kale chigawo chakummawa. So izi zimene zinapangitsa apolisi
kuona kuti sizingachitike chifukwa akunenedwa kuti analibe zilezo zokwanira ndi apolisi analetsa. Munjira yoletsamo munali ndithu kugwiritsa ntchito kautsi okheza sozi kuti asapitirire kukafika kumanda kumene boma limaona kuti mwambo weniweni umene anakhazikitsa wachitika kale. Wa MCP umayenera mwina utsate ndondomeko imene akuti sinatsatidwe. Chabwino timve kuchokera kwa Anamalomba. Anamalomba, tatifotokozerani kodi boma linakonza bwanji mwambo umenewu, linayitana Amalawi Congress ndi anthu osofunikira? Tatifotokozerani. zikomo kwambiri ndithu waja nkhani imeneyi. Mafuna koyambirira munaso ahoaho makamaka wanangu kuti adziwe ichi ndi Amalawi ena kuti mwambo wakamuzu umene unachitika pa 14 Meyi iboma limene linakonza. Chabwino Mwambo umenewu unakonzedwa ndi akubanja la Kamuzu motsogozedwa ndi Honorable Kandodo. Mwina nditsindike pamenepo. Chabwino Malawi muno muli maholiday osiyana-siyana. Ndi maholiday ya Mother's Day, ndi holiday la Christmas, la New Year, ndi holiday la Madani, ndi holiday so ya John Chilembwe, ndi holiday so ina ya jani ya Labor Day. Ina hotero. yes Boma ukamba boma la DPP, boma la Professor Asapita Muthalika ili makonza chikonzero china chili chonse pa maholiday amenewa. chifukwa chani? Ndi policy ya boma yathu la DPP chimene chimachitika chakuti so amenewo alokhudzidwawo alokhudzidwawo tiyerekeze kaya ndi la John Chilembwe, kaya ndi tsiku la kaya ndi la Mother's Day, kaya ndi la Labor, pakati pa tinaona Labor's Day. Akulu amene amapanga mabungwe tiyerekeza ama Labor Day amapanga mwambo uja ndi amabwera nkunena kuti timafuna titane a president, ndino akamaitana a president kuja ndi a president pamakhala no ndondomeko kuti president akatobwera maloko ndi pamapita kumene chokumakhala ma site visit kuti akaone kuti zonse zili bwanji, a president azafikira pati, adzakhala pati, kodi nanga security zaenda bwanji, ndi imene mwambo wake umakhalira. Imodzinso pa 14 Meyi pa chimene chinachitika chakuti akubanja atakonza program yawo kuti aitana ndani aitana ndi ndani, ananena kuti aitana a president athu his excellent Professor Asapita Muthalika kuti adzakhale guest of honor. Ndeno popanga za guest of honorzo ndeno kunapezeka kuti no a president nekuti ineyo ndakanika kubwera abwera agangata komano kuti no mwambo umene unakonzedwa ndi boma ayi loko tipite kuboma mubwere kuboma kumudzayang'ane kuti kodi mwambo umene unapangidwa ndi ndani. Ifa boma sinakonze mwambo umenewu. Chifukwa chake ndikuyankhula pena pake nanena kuti nkhani iti umakhala yovuta chifukwa mumatifunsa ife pamene mwambo umene amakonza ndi kumbumba ya Kamuzu. Chabwino natu zimene zanakafunsa iwo mwina anakamasula tambe ameneyo Anamalomba kuti boma inakonza ujeni. Anamalomba musanapitirize ndifuna ndimvetsetse polisi yanuyo ine sindikumvetsetsa ndi chifukwa chani simmakoza miyambo imeneyi maderera anthu amene anamenyera ufulu wa dziko ngati imene alili Akamuzuwa kupita kwa John Chilembwe maona kuti mapeputsa kupita kwa nda kafusa ndi official. Ndikufunsa kuti nchifukwa chani boma la DPP silimakonza miyambo imene potengera kuti anthuwa si anthu ngati Akamuzuwa samalawi Congress okha samalawi Congress pale ndi munthu otanamenyera ufulu wa dziko lino. Kulemekeza kwathu ngati cha chipani cha DPP kamene boma la DPP kupita kumaloko pamene taitanidwa kuti kakhale kumeneka ndiponso timathandizira zina ndi zina za kumeneka. Komano tikunena kuti tikamati kuyendetsa mwambo pamakhalano anthu ndikukhala pansi kuti mwambo umenewo tiitane odzapempheretsa ndi ndani, tiitane akuluakulu ake ndi ndani, kodi tsopano mwina mwake amakwaya adzakhaladi, kodi kudzakhala amagule, kudzakhala chani, zimenezozo amapanga ndi anu akewo. Mvetsetse bwino ife timangopita kumeneko ngati guest of honor. Chabwino tipite kwa Jessica kazi kuchitika kwa John Chilembwe chimodzimodzi, kwa Kamuzu chimodzimodzi. Sitikudziwa mwina maboma ambuyomo sitikudziwa, koma ifeyo meta zinthu zathu tikupangira kunena kuti anu ake amwambo umenewo adzikhala patsogolo, ifeyo tidzibwera pambuyo ngati oyitanidwa, ngati pakufunika chithandizo china chake titha kuthandizira. Chabwino akabwera munakanizidwa kutenga nawo mbali mwambo umenewo?
ife tinakwanizidwa osati kamodzi ndinganene kuti kuyambira pa Monday titaona kuti invitation sikubwera chifukwa ndinene pano mosabisa mawu mwambo kuti tikati tatenga boma zimene boma lapanga commit before even takha kuti sila chipani chathu boma lija it's a continuous thing boma ndi chinthu choti zimene zinapangira mwachitsanzo mosolia mwinamangidwa mbuyo ndi Abingo Mtarika ife tikabwera we did not disown it tinapanga continue now panopo mmene amalowa pa 16 September kuti mwambo wakamuzu utapangira kuti ukhala chifukwa choti ndi national figure uzipangidwa ndi boma so titaona kuti invitation sikubwera kunapita kuboma honorable SG athu anapita pamodzi ndi akubanja honorable Khumbi Sechiponda kumene kwanaka anakuzolota kumanenda agangata amene ali nduna ya boma and meeting yoyamba inapangika on Monday atafika kumene kuja nauzidwa kuti mutaku uje mteto wabwera koma uje we are welcome koma achakwera asapite now ife vuto ndiloti kumene mwaleta achakwera amene ali president wa chipani chimene angatsogolera kamuzu ndipo tifuta kupita tidapanga explain kuti dziko lino lili ndi president atatu ngati Mtarika asakutha kubwera then the other president atakupanga represent koma imezo season amfeke kunadzaoneka ngati kuti wina pakati pawe na kadi nakapidwa paka kuma technocrat tikuti Wednesday morning tikuti mawa ndi pa 14 pamene tinalandira phone kuti achakwera asabwere tinanena kuti sisi tikufuna kuti akhale guest of honor we don't want him kuti alandire mulandu uliwonse koma akuyenera ukayika nkhata pa tumbira ya president woyamba wa Malawi Congress Party zimene zinauzidwa kuti he is not welcome china chachitatu chimene nganeni ndichoti tizinena zoona tikakhala pa radio chifukwa tisananyamuke ku headquarters kunalembedwa kalata yonena kuti tikudzayala nkhata imene inalipedwa ndi administrative secretary wathu kudutsa kuma channels apa city council and kalata itili nayo ndi kalata itinapatsidwa permission number 3 tikuti tikunyamuka ku headquarters kwathu ifo uko tinakapanga mwambo watu titaletsedwa kupita uko koti tinalola kuti ngakhale mtango kuti tikhale pa flow even kubwera tilibe chilipo chimetafala kuti aujeni chachipani ife tinangoti we insist kuti ife tivale sakamuso so ndi tsiku la kamuso koma zovala kuti nazitaya but we told kusabwere kuno tisananyamuke ku headquarters SG watu anachita kuinyamula permission kuti ndi honorable Baba Malondera ananyamuka ndikukafika pa Mosorium anauzidwa kuti achakwera achakubwera with the same to government official pamene tidanyamuka ine ndinali tu mgulu lomwero koma tisanafike pakambuku pa filling station kunapezeka matega sakuponyedwa and people must understand matega saponyedwa mawefu ndaona ineyo and I was one of the last people kuchoka anali about 4 and the targeted the first the former president akulu zinakambu zinaleko a former president deserved protection not attack atawaona at least why not engage him kwayo obwera sikuti anangonyamuka anali ndi permission manja tinapita director of youth anapita ukafuna na notice tibera just to be met nditiegas and ndikuzeni amene chinali pamene popo kumachita kumva polisi akunena kuti ndifa polisi atati I'm talking about what I hate osati kuzidwa kumachita kumpatha kuti ponyani apo high ranking officers alipo mpacha and panopo ndikuyankhula 2 times zulo tinali limodzi ndiolemekezeka antuna ana malombo kumachita oyankhula kuti ndipo mnatidwa tiegas wochepa I think tichita avoid inflammatory talks kuli anthu panopo amene ati ma respiratory issues anapweteka simene licha after getting permission I for one saw a woman wa BP akugwa wina ukulitsa ntesa atinachita kunyamudzana kwatira madzi ndekuti ya chisari actually boasting kuti ndatsirani andi ndidzatsiraso usinzimu wogwirizana ndi unity ife kuna ali chilembwete palibe simene tinamisa tinapita kuchilembwete because we respect him as a national speaker sinapite kwa banja achilembwete we run it as government so to me chikudandaulitsa tsiku ili timafuna tikhale pamodzi ndi wina aliyese koma mukaletsa achakwera mwaletsa MC chabwino tiliso ndi akaiya atsochokera ku HRDC amatira pale manga pankhani za ndale komanso za ulamuliro bwino akaiya atsa nkhani mukuiona bwanji tsiku la kamuzu
kumasemphana maganizo kumasemphana chichewa kodi ndinamaliza mafunso aja kuyankha. Tibweranso kwa inu ana Malomba musadandaule pompano akayiyatsa Family everything. Yambe ndikupereka moni kwa honorable na Malomba komanso honorable Jesse Kabwira ndi amalawi onse amene akutizera mawu uno. Nkhani ndiyo dandaulitsa kwambiri. Ndiyo dandaulitsa chifukwa tsiku la Kamuzu ndi tsiku limene linakuyanjanitsa Malawi. Limene tikutibweretsa Malawi amodzi kuti tilingalire mozama legacy tikaona mbiri ya Kamuzu komanso kuti kodi tingatinge phuzu lotani kuti itsogolo ngati dziko. Ndiye tsiku limene la khala loyanjanitsa Malawi linakhala ngati tsiku limene likuchita divide kapena kugawanitsa Malawi. Zimene zodandaulitsa kwambiri. Pamafunika ndithu kuti mwina ngati dziko tilingala mozama kuti kodi tingayenda bwanji chitsogolo pa masiku ofunikira ngati amenewa. Chifukwa mjandafotokozera mudzi komanso amene anenera ena Kamuzu sanali munthu wamba yayi, anali mtsogoleri wa dziko lino la Malawi, mtsogoleri woyamba komanso mtsogoleri amene analamulira kwa zaka zambiri. Ndi mtsogoleri amene adayika ndithu maziko zikuko zosiyana-siyana. So pamafunika ndithu kumpatsa ulemu mwapadera. Panali nkhani imene imatuluka yokhuzana ndi kodi anapatsidwa chilolezo kapena sanapatsidwe chilolezo. Ndimangofuna ndingounikirako kumbali ya ufulu wa anthu okumana magulu komanso kuyenda. Ufulu umenewu ukutetezedwa ndi constitution yathu mukangana gawo 38 ukunena kuti ufulu umenewu ndi wina aliyense ali ndi ufulu osonkhana magulu komanso kuyenda ndi anzake mabata komanso mosatenga zida. Malamulo athu a constitution amanena kuti pali maufulu ena amene angathe kuyimitsidwa kapena kupangidwa district. Koma mukangana gawo 44 ndi gawo 45 akufotokoza chimene chikuyenera kuchitika ngati maufulu akuyenera kuyimitsidwa. Ufulu ngati umenewu wa freedom of assembly kapena right to peaceful assembly ndi ufulu umene suli absolute yayi, ndi ufulu umene ungathe kuyimitsidwa kapena kupangidwa district. Koma constitution ikunena kuti popanga restriction iyo ikhale kuti ikwanitsa macondition atatu. Yakuti condition yoyamba restriction iyo ikhale kuti igwirizana ndi malamulo. Condition yachiwiri ikhale kuti ikugwirizana ndi mfundo zofuna chibadwidwe zimene maiko anasayinira pa dziko lapansi. Komanso condition yachitatu kuyimitsidwako kapena restriction iyo ikhale kuti ndiyofunikira. Chizungu chake kuti necessary in an open and democratic society. Nde mukangana zile zinachitika pa 14 May paja tizifunse kuti kodi restriction iyo inakwanitsa macondition atatu wa chimene makoti akhala kunena nchonena kuti poyimitsa kapena kuchipetsako ufulu umenewu macondition atatu osewa akuyenera kuti azikwaniritsidwa osati condition imodzi yayi koma macondition onsewa, meaning kuti is it prescribed by law, is it consistent or in line with international human rights standards, and then thirdly, is it necessary in an open and democratic society. Tikankha mafunso onsewa macondition onsewa akakwaniritsidwa restriction ija ikhala kuti ndiyoyenerera. Ndiye tiyang'ane nomwina zine zinachitikazi. Is it prescribed by law? Nkhani yokhuzana ndi right to freedom of assembly ndiyandafotokozera mojali mu constitution komanso pali malamulo ena ngati police act amene akunena chimene chinochitika pamene anthu akukumana pagulu komanso kuyenda. Akunena kuti apolisi komanso akukonsolo adziwitsidwe ma local authorities. Osati kupempha chilerezo kungodziwitsidwa chabe timvetsetsane pamene bwezi. Ayangodziwitsidwa chabe. And akunena kuti ndichite izi within 48 hours. Ndipo apase notice ya 48 hours. Ndikuti kuti tikakumana pagulu and tikayenda kuchoka kwakuti kupita kwakuti. Apolisi akadziwitsidwa komanso akonsolo akadziwitsidwa apange dongosolo. Kumbali ya polisi malamulo akutina kuti apolisi aonetsetse ndithu kuti ayika chitetezo kumalo kuja. Ndiye kuti akambirane ndi organizers kuti kodi mandidwe akaenda mukaenda motani, route imene mukaende ndi yotani, apange madongosolo achitetezo. Chitetezo kwa anthu apanga ma demonstrations iwo kapena akumanawo komanso chitetezo kwa anthu ena. Chinthu china apolisi apange dongosolo la mayendedwe agalimoto apasewo kuti
ma road users ena asakakhale inconvenience komanso awawa akaende mwadongosolo nchifukwa maona kumatemo kuja kuti kumakhala traffic ndi apolisi ndiyena kukhazikitsa chitetezo komanso kuonetsetsa ndithu kuti magalimoto akuyenda bwinobwino mosasokoneza aja achita ma demonstrations aja komanso at the same time kulemekeza ufulu wawo oyenda ngati wanthu so tizifunse pamenepo kodi mungofuna ndinenepo ichi kuti malamulo mwewo police act ayika malo ena kuti awawa ndi otetezedwa andi kumene koko language imene ayuza nja chilolezo so malo ngati demonstration kupangidwa pafupi ndi parliament kapena nyumba yachifumu state residences komanso makoti chilerezo chikuyenera ndi kuti chiperekedwe so sindikudziwa kuti kodi analengera zimenezo anzathu aboma malamulo ndithu akutero tipite kubomako ana Malomba nkhani ndi imeneyo inuyo ngati aboma mukunena kuti IMCP sanatsatire malamulo kuti malamulo wake ndi ati malamulo zikoma kwambiri malamulo mmene anenera akayiyatsa ina mwafunse kuti tufuna tikufunseni inuyo tsopano ana Malomba mwafunse no amale Congress Party paine ndikufotokoza pano kuti malamulo sanatsatiridwe analibe kapena kuti ino sana fotokoze ku polisi sana fotokoze ku kansolo mmene malamulo amayenera ndipo pamene amayenda mudati muone mmene amayendera anatseka misewu yonse panalibenso wa traffic panalibe chilichonse panalibe kuteteza moyo panalibe kuteteza katundu ndeti katengera ndi mbuyomu mademo mmene amakhalira m'malawi muno pamenenso iwonso anali mboma chinali ndithu chiopsezo kwa anthu kuti ana Malomba amene anali mademo kapena amakayala nkhata kuyala nkhata timapita nanga chigulu ose aja amakayala nawo nkhata kuti mauti nene pano chilungamo pamwambo umene anakonza akubanjawo a leader of opposition amene amachokera ku Malawi Congress Party anali kumeneko ndiyeno ine ndimene mafunso kuti ngati nkhani yakuti sana wauze sana waitane nkhani imeneyo ikhale konko kwa banjawo kapena ku Malawi Congress Party kumene koko mwina kukuchitika ndale mwina achakwera usako afuna anthu kumeneko kuti zingakhale zotheka kuti leader of opposition kumuyitana kumeneko achakwera munthu woti ndi president wa chipani cha Malawi Congress Party osamuyitana ndiye ifeyo singamakhale kuno mapanga speculate kuboma kuno kuti uchitika ndi chanu Malawi Congress Party ingonena kuti anakakhala kuti ataona kuti asalidwe choncho kapena atsala timati kuatsala kuti akhumudwa choncho ndafuna ukayala nkhata chimene anakapanga iwo anakangolembera ku ujeni ku polisi kuti ineyo tu ndikufuna kuti ndikayale nkhata ndipo ndipita ndi anthu andiperekeza ngawuzaso asite anakakhala ndi chimenezozo apolisi amene amatcha matiye gasiwo anakakhala mbali ino yowatetezera ndikumapanga control traffic mpaka nokafikapo ukayala nkhata ife kuti taipoma suti taakaniza ukayala nkhata ayi pomano tachotsa pansewu chifukwa choti analibe zoyendera pansewu ndena akudandaula ana Malomba ati inu ngati olankhulira boma simunalankhule bwino pamalo ena mayankhula kwa olemba nkhani kuti amene akuathira tiye gasi kumene tatifotokozani pebe muonapo bwanji ufunso nkumanena kuti kodi munthu amene waphwanya malamulo akaphwanya malamulo chimatsatira ndi chani kuti tiye gasi malamulo a dziko lino saina kugwira ntchito kapena sitikulolezedwa kugwisa ntchito tiye gasi ngati apolisi sakulolezedwa apolisi amagwisa tiye gasi yo kudzeraso malamulo momwemo ndiye pamene anaona kuti zimenezo zikuchitika mmene naonera mavidiomo mmene taonera apolisi amawuza kuti bwererani musakhale kuno bwererani nda president bwerere nawo anthu aja osamamva ndeno zikakhala potero paja amagwiritsa ntchito njira zawo njira imene anagwiritsayo ndi tiye gasi sanagwiritse futi yakuti awombera munthu ayi agwiritsa tiye gasi kuthamangitsa anthu ndeno pena ena akumanena kuti panali a former president panakakhala ulemu chilero chonchiso kuti malamulo samaona kuti uyu ndi president samaona kuti ndi former president ngati walakwitsa lamulo ligwire ntchito ife sitikufuna kuti tiyendetse boma with impunity ife tikufuna tiyendetse boma loyenderera lotsatira malamulo a dziko lino tabwino tipite kwa wanangwa kodi anthu andalewa amafuna why is it important kuti miyambo ngati imene amafunika kuti aonekere basi is it limelight amaifuna kwambiri pa miyambo ngati imeneyi amaona tabera na shaini
what is the issue? Yeah, mwina kuganiza kwina kwa anthu andale ifa anthu andale amatenga mwayi wina uliwonse umene wapezeka kuti awugwiritse ntchito makamaka ikakhala nkhani yoti aonekere kwa anthu okukopa anthu so muzaona kuti paliponse pamene pakati pasonkhane anthu amafunitsitsa kuti iwo ndi amene akhale patsogolo kuonekera nde izi sizodabwitsa kuti mwina mwambo ngati umene kukhudza Kamuzu Banda anthu akhozaona ngati ni mwayi ndithu kuti aoneke kuti iwo ndi amene akuoneka kuti ali ndi anthu kapena ndi otsatiridwa komano titsindike pano kuti tikatenga mwambo ngati umenewu mwina pamene nkhani tisakuyisongola bwinobwino ndakuti Malemu Dr. Banda timakumbukira ngati mtsogoleri woyamba wa dziko so sindimaona chifukwa china chilichonse choti mbali zina ziwiri zikhozokhala zikukanganukana chifukwa sitikukumbukira ngati mtsogoleri wa chipani komano mtsogoleri wa dziko andi dzikolo amafungatira dziko lonse la Malawi kusoweza kuti chimene wachitika pa nthawi ngati imeneyi ndiyoti tonse kupita kutsogolo tizikhala pamodzi nokambirana kuti kodi titani fa zinthu zambiri zimene zinachitika apa ndi zinthu zoti pakanakhala dongosolo lokambirana pachiyambi zikanatha kutha bwinobwino popanda wina mwina kubwerako dandaula chifukwa kuti pakhale ndani kasakhalepo ndani kapena atakayale nkhata ndani osakayala nkhata ndani zonsezo zikanakhala mudongosolo koyamba komwe andali ese amayenera kuchivomekeza chifukwa kutsogoloko mwina ndibwereso mukandifunsa kodi chinalakwika nchani mbali yanga ndikuwuzani kuti ine ndikuona mbali zonse ziwiri zinalibe ndi vuto ya koma mwina pakali pano ndilekezeke akabwira tibwere kwa inu njifukwa chani anthu andale pa nkhani zokhudza dziko chifukwa Kamuzu amalimbikitsa mtendere amalimbikitsa umodzi chifukwa chani why can't you just get along pa nkhani zinazo ende mkhoza osiyana mapolisi koma zinazi simangogwirizana chifukwa chani hayi manena zoona koma ndishude kuti zimatengera kuti ukupanga ndale zotani mutati muone mudondomeko ndalongosola ine titaona kuti sitikupangidwa invite tinakapanga engage as bale athu wa DPP the reason of engaging them kunali kuwapatsa ulemu wawo kuti ndi function imene ili m'malo mwawo yoti akuyendetsa ndiwo andi mukati muonetsetse ife ndanena kale kuti ma functions akwa Chilendo timapita tonse and we were not just one person going I for one ndikuchito kumbukira I was a minister for a very short time koma kumene kunachitika Chilendo Day tinapita kunali salu kunali everything and we went there and celebrated him as a national icon. Enafe we are not doing politics yoti tuonetse flexing our muscles or whatever or kubweza mangawa. That's not it. Zimezo sizitukula dziko lino tsiku ilili linali tsiku lofunikira kwambiri ndipo Malawi adakapindula kwambiri adakationa tose azipani zose pamodzi that's why atatiuza kuti mutokayala mkhata muonetsetse tinaika program yathu after yawo kuapatsa ulemu kuti apange chifukwa ndiwo wali in charge pamene mtati muonetsetse kale mtati mutsate function ya Malawi Congress Party we did not castigate aliyese tinaonetsetsa kuti zilankhulo zonse zikupangidwa respect zipembedzo zonse were respected chifukwa chake ndichi tikudziwa very well kuti Kamuzu is a national figure koma chimene anthu akuyenera kumvetsa ndi chakuti Kamuzu anali father and founder of Malawi Congress Party you can't separate Kamuzu ndi Malawi Congress Party and when you bar mtsogoleri wa Malawi Congress Party you are barring the party the party isingango chola manja nkunena kuti kona tati ife tikapemphera pakwathu and what we did tinapita kumpanda chifukwa ife unlike anzathu tilinko we have a home ndemundiuza akuluakulu tapita kumene kuja tatengaso permission mena nenera Michael Gayasa is very correct but we did get the permission and we have it in writing ngati akuti mutaku after stamp kuti mutokayala we cannot fly there we cannot go underground we have to walk and we were peaceful zoti tinateka miseu chonde let's tell the truth some of us were on the ground we just walked from headquarters ndikumapita uko funso limene ndikufunata ndi yankha chimenanga ana malomba yakuti ngati vuto tinaliro titi maenda museu why did the police get right into the headquarters
tinachilidwa tiye gas ka 4 koyamba timamba chakwera kufika just after Kahuja and just before Kambuku. From there kunakhala Z anatamba kubwera second wave yabwera ife ena fameti mabwerera tikufuyandira Reserve Bank. When we got in Tita Law, I was one of the people pushing and kuti no, let's not be confrontational TLTZB. Anakafika mpaka na analo wankati ma headquarters. What has the headquarters to do with ndekuti munjira ina akabwira munena kuti apolisi analo wandale patsiku limene lili anataka kwatu otitita kakhala kuti ifeyo sitisunga chikhalidwe sitisunga bata kuti akakhala nkhondo yayikulu kwambiri and I want to assure Namalomba we have the capacity to defend that place but we love this country better and ichonde let's not sit here and say antu sakumufuna chakwera this whole country ikunena kuti bola ni life minute naliri 6 months ago and never interview pam sina campus imeneyo ndina if he wants to take us there leti ambao kamba zamene antu atopera ndipo manati tikambe yakamuzu tisakambe yachakwera tisakambe yachakwera tikambe yakamuzu fa ili pano ndi yakamuzu tikambe yakamuzu akayatsa kumalawi kuno political tolerance kuyenda sababu nakwambiri komano ichimene ndikwenda kunena panchitana kuti tilikambirira tivomere tosefe kuti zinthu zinaenda bwino pakuti nimeipacha things could have done handled better, they could have done better but very kali ma suggestions tikwena ndithu kuti mina tilingalire ngati dziko kuti tiende bwanji ngati dziko chifukwa Malawi pakati panopa is a divided nation anthu ndogawikana along party lines. Tukichokera kuchisankho chimenecho chinali devices. Panopa pakufika ndithu kuti anthu tiende limodzi kupita chitsogolo kuti tikonze Malawi iyo. Sindikhulupirira kuti dziko lathu lingapita patsogolo ngati anthu chitamene tochitira zinthumo. Kuti china chilichonse basi tichipange politicize more kugwirizana kupezeka kuti basi kulimbana. I don't think as a country we can move forward. Ndi machitidwe ngati amenewo tiyena tisinche ndithu mmene tikuchitira zinthu. Ubwino wake ndiwathokoza Professor Sapita Mutharika kuti akhala kunena motsindika kuti abwera mosiyana kwambiri ulendo uno andi ananena pamene amalumbira kuti akhala president wina aliyense osati a DPP wokha koma ngakhalenso azipanizo otsutsa. Mawu amenewo ndi mawu abwino kwambiri amene ndithu tikuyenera kuwatsatira. Tsatiridwe ndi onse amene awazungulira ndikuti nduna komanso ngakhale members of parliament owatsatira onse ndi mawu abwino mawu oluzanitsa pofuna ndithu tiyende choncho ngati dziko mchilingo chakuti dziko lathu lipite patsogolo. Sindikukhulupirira kuti pali dziko limene linatukuka ndi mikangano ngati imene tikuiona iyi. I don't think so. So dziko lathu panopa lili pa moto, lili pa mavuto azachuma. Mavuto azachuma amene akukhudza Malawi na aliyense. Ndi nthawi yokuti tikhale pamodzi tione kuti tikonza bwanji mavutowa. Chabwino. Si nthawi yoti sote tikangana yayi. Tikamakangana tichitano divided nation now tiyambo kuchita focus zinthu zina kusiya zinthu zofunikira kwambiri zimene tikuyenera kukonza kuti Malawi na aliyense apezeke ndithu kuti ali pa mtendere akutha kupeza zinthu zofunikira pa moyo wake watsiku ndi tsiku. Tipite kwa atolankhani athu tibwere tikachoka kumeneko tipite kwa Wanangwa kani kenako tikachoka kumeneko tipite kwa atolankhani athu kenako tipite kwa Namalomba. Wanangwa akayatsa kamba mfunda unena kuti kumalawi kuno focus teteni zikhalapo chitukuko. Koma anthu samapeza kuti akusemphana pa nkhani ngati zimenezi zoyara nkhata pa mandaka muzu inde kumbukira kamuzu nkofunikira koma nkhata mpaka na matiye gasi osagwirizana. Pali mavuto ambiri amene amakumana nawo. Mugwirizana nawo akayatsa? Ineyo ndikugwirizana nawo kwambiri akayatsa. I think nanenapo kale poyamba padza kuti dziko likuti litukuke kapena lipite patsogolo. Chimodzi chimene chingachitike nchoti tikhale pamodzi tigwirizane. Chifukwa kupanda kugwirizana ndiye kuti titaya nthawi yayitali tikungolozana zala kapena kumenyana kumene
chitukuko chenicheni sichisakuoneka. Tilidi ndi mavuto ambiri amene atikunga mwina ena apompopompo ena mwina azaka ndi zaka amene tikuyena tiawunikire mozama ndi kupeza njira zoti tithane nawo. So mu nthawi ngati imeneyi chinthu chimodzi chimene tikananena kulimbikitsa ndi umodzi. Tivomere pano kuti mmene anenera Kaiyatsa ndale zathu mu democracy ndi mmene zinayambira mu 1994 chisankho choyamba cha 1994 zinayamba ndithu mogawanikana. Mukumbuka inu kuti nthawi imeneyo imene ankalowa president Abakile Muluzi amene anapambana, mbali zinazi kunapezeka kuti anthu ambiri amene anavotera anali achigawo chimodzi chakumwera plus mwina maboma ochepa pakatipa. Kenako pakati anavotera kwambiri amalemu Dr. Hastings Bandawo ngakhale sanapambane. Kumpoto kunavotedwa ambiri anali afodi. Ndikumbuka chisankho chayamba anali mwina ndi aphungu okwana ngati asali 33 ena awiri mwina amachokera cha Ukasungu. Nawo kuchokera pamenepo khangati sitikupeza njira yabwinobwino yoti tikonze dziko lingati limodzi. Kumafuna tizilimbikitsa zinthu zimene zidaoneka ngati 1994 zimene sizingatipititse kusogolo. Tabwino tipite kwa rankhani athu Innocent Chunga mawa wabwino dzuka bwanji Nkhotakota. Ine ndadziwa bwino Elvis iwewe komateo wanangu kumene tadzuka. Nkhani ndi imeneyo tiyeni basi sizochutseka kandiwa amalawa kuti bwanji pa nkhani ya lero. Zikomo kwambiri ndili pa Nkhotakota boma ndakumana ndi nzika ziwiri zomwe zikufuna mwina mangu zilikepo ndemanga. Nkhani ndi imeneyo ndimene mwayizo mukuona kuti pakali pa komanso achipani cha MCP analapo ndi ndani pa 14 May pamwambo umene wakamusiteni. Ine dzina langa ndine Henry Luka Nkhotakota boma. Ndaona kuti chimene chinavuta pa tsiku limene lija zathu a MCP amagwiritsira ntchito mphamvu zimene anali nazo kale posafuna kuvomereza chimene azawo amene akulamula panopo anawadzudzula kuti asatenge nawo mbali pa nthawi imene azawo anali pamwamba. Mwina ndimene anagwira ntchito apolisi mungayize komuliro apolisi chinthu chimene chawaopsa amanena kuti agwiritsire ntchito UPO ngati munthuyo wachita chimene iwo chawaopsa njira yawo ndimeneyo ya UPO ndithu. Tingachite motani kuti mina ngakhale losiyana mwina pandale koma tikhala modzi njira malawo. Chimene tikuyenera kupanga makamaka ndizochokera kwa azitsogoleri. Pandale zimene zichitika ku Malawi ndizobwezerana kuti nthawi ya ulamuliro wa zathu anatichita izi, ifenso nthawi ya ulamuliro wathu tichite izi. Ndezi kuyenera azitsogoleri azilolerana kuti nthawi yanga idatha ino ndi nthawi ya mzanga. Chifukwa anthu amene wazitsogoleriwa na amene amatitsogonezanso ife ngati nzika za Malawi muno amagwiritsira ntchito ndale zobwezerana. Mina ndikuteni atiwo mwendo kumakhala Nkhotakota kuboma kwa kali mwiva maganizo anga ndionerabe kuti tikuyang'anabe mbali mimiri yofowoka. Mbali yofowoka tinaipeza kumbali anzathu amene alingatamisirikizi koda kuti mphamvu zawo akuona ngati zimene zinalipo nthawiyo kuti pano pafike zomwezo ena kuyazonena kuti bwana ndikufikana ngati nomwe amenewo unapezeka kwanza unena kuti ukuku musakafikire nawo malingana ndi imene iyo sakufanirira kana angovomereza kuti no tikhaze kupeta ngati kuti isenga tokhuzira kubanja la MCP. Ndi anagwira ntchito ya polisi ingasolekeze motani ikanena kumbali ya polisi tu yonde ntchito imene amagwira akatichite tezo chenzanja lawo ndikukhulupirira kuti kufanizika mwayi opereka tiyagasi kwa amene anaona ngati kwa iwo zinaopsa zinthu zonerabe kuti akanasirikiza omba kuti ndekuti zikanatenga iwo zosendera koma ngati aboma amagwiritsa ntchito ina aliyense onena kuti lamulo limayenera kutsata kwa amene munthu olakwira ndiye kuti iwo apolisi kumbali yawo anagwiritsa ntchito
usiokeza nsozi kuona kuti chitetezo Siyana kandali tichite mudani yani mimi lipo ndonena kuti ndinapempha kwake mabuyo wangu sogolo manga nayola mulawo ndinekutimbaeseyo ndekuti anthu awa kumbe mpuwa saka samoya chani ndikafuna kufuna bimoleseka salansinga timeziziterimekemao tena akuvutika ndi nkhondo kuvutika chinoko nisoniyandokati tivutika ndi mwayi woti dziko lichichecha bwino ndolo wathandize kuti dziko lichikuke tonamekesera nzaka tikepa mwepo kuti aisogolo tuvira kumembenyana kwangana iya ikulana pasi kulolana monga asogolere kuti ationesese chitsogolo chabwino kuti dziko tilive kukoma topa dziko soipa kukoma kuti zinthu zambiri zikuti futa kuti dziko lathu linoli langokhala pa mkangano basi. Amalawi ena akuona kuti anthuwa chikuvuta sakugwirizana, ena akunena kuti ayi nthawi ino ndi nthawi ya DPP so nthawi ya MCP so MCP wakuyenera atsatire zimene DPP ikunena one president at a time. Nkhani imeneyi umayiona bwanji umati ayi chilichonse ayi president amakhalapo mmodzi president amakhalapo mmodzi nkhani imeneyi iziyendetsedwa motani kuti president amakhalapo mmodzi kapena kumapangidwa misunderstand? Kunena muona malinga ndi malamulo amene amapatsidwa mphamvu zolamulira dziko ndi mmodzi izozo ndi nkhani ya malamulo a dziko lino and zinachitidwa mwadala pofuna kusafuna kubweretsa chisokonezo pachichewa amati atambala awiri salira khola limodzi limene mumuzingokhala ndewu yokhayokha so amakhala ndi mmodzi koma ndizoona kuti ena amasiya kumvetsetsa kuti kodi tikati president ndi mmodzi amene amaona ngati kutiso mwina president yo kapena amene amuzungulira kapena omutsatira ali ndi mphamvu zophwanya chani malamulo koma timvetsetse kuti mu dziko la Malawi ndi mayiko ambirimbiri amene akuyendetsedwa ndi malamulo a democracy malamulo amakhala pamwamba pa aliyense ndipo malamulo lina lilonse limene lingabwere musi imene zili mu section 5 ya Malawi Republic Constitution limulo lilonse limene lingabwere musi meo silimakhala ndi mphamvu kuposa constitution imene imakhalanso ndi mphamvu kuposa aliyense dziko so amene tili ndi mwayi kapena amene ali mboma nthawi imeneyo ndi ali ndi mwayi ozungulira akuluakulu si chinthu choyenera kuti atengere malamulo ena ndi kumaganiza kuti ndiye kuti ali ndi mphamvu zonse komano tilemekeze malamulo a dziko pofuna kuti aliyense zimuyendere bwino komanso ife amene mwina ena akuona kuti nthawi imeneyo sali pa mipando yolamulira chachikulu chimene chingachitike ndi kutsatira lamulo malinga amene linalembedwera tisapite mwina ukayesa dala lamulo ndi cholinga choti mwina tiyambitse mikangano mwachidule kwambiri inu mmalize kumbali yanu programu iyi nkhani imeneyi chifukwa kamuzutera adzabweranso adzakhalaponso chaka chamawa kwambiri awiri wakananipobe MCP ndi Congress akwekwezana koseku akupitiriza kukwekwezana mpaka na 2030 azachite motani zinthu no nalera kale poyamba padza kuti kupita kutsogolo chimene chingachitike ndi kukhala limodzi ndi kukambirana kuti kodi mwambo uyende bwanji mogwirizana ndi amene ananena maloba kuti amwina amakhala patsogolo ndi abanja komabe ndikhulupirira kuti aboma ngakhaleni ake akhozokhala abanja komabe aboma sangakhale kutali pa ndondomeko yakayendetsedwe chifukwa zinthu zibe ndi za dziko so kupita kutsogolo abanja aboma ndi awa amene akuona kuti nangasi kamuzibanda nalinso mtsogoleri wa nthawi yayitali wa Malawi Congress ndi sitingango wachotsaso nawonso adzakhale pamodzi ndi kugwirizana mwambo umene sudzabweretsano mpungwepungwe ngati umene unaliko tikatero ndi tingati Malawi tipita patsogolo koma zochititsa manyazi zinachitika zichani sizabwino right zimene ndi zochititsa manyazi mbali zonse mukhoza kuona kuti panakhala ngati kuti mwina anthu afuna ziyezana mphamvu koma nthawi yolakwika kumbukira kuyezana mphamvu mwina ngati pachisoni kapena sizo timing chabwino anamalomba nkhani mwitsiriza motani Amalawi ena akudandaula kuti akuluakulu pena pake ino atsogoleri matisokoneza tadzitani chinthuzi pamodzi tationetsana tatipatsani message yabwino kuti inuyo mabwera muli pano kutitumikira ife anamalomba zikoma kwambiri nkhani yayikulu tu amaliza Amalawi anu ake afotokoza
kuti wolakwa ndani, kuti tichite kutsogolo tipange bwanji, kodi apolisi anagwiritsa ntchito bwanji, akutokoza okha. Ifeyo chimene tinganene kuchokera ku boma tikungotsindika kuti boma la DPP sinabwere kuti no lidzapange ndale ayi. Ife pano sitikufuna kupanga ndale. Ife pano tikufuna kuwatumikira Malawi. Kudziwa kuti tatenga boma lili losakhala bwino lowonongeka ndipo Malawi akufuna kusintha. Ndiyeno ife tinene kuti tikugwira ntchito yosintha Malawiyu kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino. Timafuna tingopempha anzathu a Malawi Congress Party kuti tiye tigwireni ntchito limodzi. Nthawi ino si nthawi yopimana mphamvu ngati kuti tikalowa ku zisankho ayi. Zisankho zidzachitika 2030. Tiyeni tikhale kuti tikonze dziko limodzi. Chifukwa tonsefe ndife Malawi sitikukhala kwina kwake. Ndiyeno mwina mwake tizimvetsetsana tikanena kuti mwambowu si wa boma, anthu azidzione kuti mwambo si wa boma, mwambowu akukonza ndani wake, akukonza ndani wake. Pakufunika malamulo titsatire malamulo akuti tiyeni tonse titsatire. Pasapezeke munthu wina wake akuti ine iye ayi popeza ndine wakuti, kapena ndi mpando wakuti, kapena ndine wa ndalama mwakuti. Zimenezo malamulo a dziko samaona lamulo lalikulu kuposa wina aliyense. Koma anamalomba koma muvomereza ngati boma kuti inu pamodzi ndi akongresi mwaonetsa chitsanzo choyipa kwa Malawi muzimene mwachita nonse pa tsiku la Kamuzu Day. Ife kuvomereza kuti aonetsa chitsanzo cholakwika. Zimene mwachita inu ndi akongresi. Ife tikubwera ngati ifeyo boma kumbali ya polisi. Manimvesetsa. Boma la DPP likubwera kumbali ya polisi kuti apolisi zimene anapangazo zabwino kapena iyayi. Ndetu kuti ife ndi zabwino chifukwa apolisi ntchito yawo anakakhala kuti sanagwire ntchito yawo imene ijayo panakakhala chisokonezo. Nde ife tikubwera mbali ya boma, mbali ya kuchiriza kapena kuchiriza kukayika mambo kukapanga mwambo. Ife mbali imene sikutikhudza aboma, mbali imeneyo ndi ya Malawi Congress Party ndi yakubanjako. Chabwino anamalomba tikuthokozeni chifukwa cha nthawi yanu chifukwa chokhala nafe pano pa kulinji. Koma takuyamikani kwambiri bwana Anamalomba. Zikomo kwambiri. Zikomo akabwira mwachidule kwambiri mukuvomereza kuti munachita zichasi zabwino pa tsiku la Kamuzu kukana ndi azano a DPP wa. Not at all. Ndipo ndichite underline zimene tinapanga cholakwika. Ndimva number 1 tinapempha chitetezo. Tinene pakuti toyamba tinapempha kuti tikakhale nawo pamodzi. Anatikana ndiwo. Akatsana ife we have a right ngakhale tiri ku opposition. Kamuzu anali father and founder wa chipani chathu. Ukakhala ku opposition it doesn't mean ulibe right yokayika nkasa, ulibe right yokalira maliro. Kamuzu ndi amene anatiphunzitsa kuti ndiyendetsa ulimi bwino. Chitsama kweteka Malawi ngati mmene tikuona pano. Kamuzu amene atiphunzitsa kuti tizipanga ulimi. Kodi ndiye kuti akabwira mulongosola ndimafani ngomvetsetsa kuti ndikunena kuti siti nalakwe chifukwa ifeyo president kukayika kukhala ndi function at our own base. Ndikunena kuti tikufuna tilire Kamuzu titakanizidwa kupita kuboma. I think iyoyo minanenera akayasa there are some things that are constitutional right. Number 2 ngati wapatsidwa permission kuti kaikeni nkata walking kupita kumene koko it's not breaking anyone's law. Number 3 ifeyo kumene timadziwira Kamuzu Day Malawi Congress Party ili ndi right to participate pavuta ndipo tiletsa kusakhalako adakangotilola dakayenda bwino. Kodi Kamuzu pena pake mukamankhula akabwera maveka ngati kuti Kamuzu ndi wanu yekha bwanji ngati kuti ndi wakongresi basi. Ndinene ichi tanenaso kuti Kamuzu is a nation, in fact he's a legend, he's a global icon. Chabwino koma ngakhale mtapita kwa Mandela. Mandela is a national figure koma ndi wa ANC. Chabwino he was the father and founder. You can't separate him from China. Tathokoza semungamuchotse Kamuzu kwa MCP. Tathokoza tathokoza kwambiri akabwira tathokoza akayatsa mwachidule kwambiri ine sentence bwana nkhani mwimaliza bwanji chaka cha mawa Kamuzu Day idzapangidwe motani. Pakufunika ndithu kuti zimene zachitikazi zitipatse phunziro titingepo maphunziro kuti kodi tingende bwanji chitsogolo. National investsiwa alipo ndithu popano tikhala ndi 6 July. Pakufunika ndithu kuti maivesti ngati amenewa azikhala oluzanitsa Malawi osati kugawanitsa Malawi. Tathokoza ndikudziwira ndithu kuti kumbali ya boma komanso kumbali ya anzathu pa MCP atengepo phunziro zimene zithandize mene kutsogolo. Tathokoza kwambiri akayatsa